Agi-agi sini tomatoa ko to mabbicara, usahakan tuli mappasanreki ko Puangnge. Magamu tu dalle ta, alhamdulillah. To. Kamu siala pangalli, alhamdulillah. Tuli to sukkuru je mo cedde mi. To. Oh, tapi ko cedde madderriki. Ko nappana cedde, berarti pura mutu mega. Ini kadang muncul. Nah, jadi, degaga sini tomatoa malebbi kengki hadere, kita keluar tu, issenna mana Puang Allah Ta'ala. Salah satu bukti. Engka nengka iyaro bali bolaku, kineddingengngi benena, mappammula ele lettu lebu kesso. Na iya menre, iya masseppung. Iya menre, iya majjappi wae. Ko pura sijappi wae, ipinungeng sero to melo e mana. Narapi lebu kesso, depa najaji nanae. Engka lo bolae makkedai, "Loki gere mitete ipata." Ka mage nasa kajero na depa namelo jaji peccu e. Ka aga na ya to issengngi makkuitu. Ake lagi orang ki. Kali lomo ki mitai-tai. Aku makkedaki lomo ki mitai-tai, lomo katua mitai-tai. Lettu ka koro e, katuangenni kasi. Luar biasa tu perjuanganna makkunrai, Pak, ko miming mana. Ai. Loka mite makkeda kai, nulle depa najaji lettu tette sera matu ko wenni tu. Iya ko narapi baja de najaji bawa lo rumah sakit. Makkeda iya natu jaji. Sampai besok belum lahir. Nah, bawa rumah sakit. Narapi giliranna melo operasi jam-jam 12 siang. Makkai dottoro e, tapassadiani anutta, mecawe ini giliranna operasi. Nappi melo sorong, jaji nanae, peccui. Jadi saya bilang apa? Iye sebenarnya ini jawabanna Puang Allah Ta'ala lo ridi maneng. Makkeda aga? Kede wettunna ko bolata makko bateta makkuraga, tapi de napelo Puang Allah Ta'ala. Siagaki seppungi, siagaki jappi, de napelo Puang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." صدق الله العظيم، صدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere, pammase marajana Puang Allah Ta'ala. Engka maneng mukkisi pada nawereng umuru malampe, makkotoro pemeng tubu majjappa, sehingga kasiki nappitotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu ri onrongnge, delleng akkatta sangadinna papole seddi gau madeceng, yakni acara takziah atas berpulangnya ke rahmatullah saudara kita Samsul. Mudah-mudahan ahadiriketta manettu to pada millau doangengngi almarhum. Mammagi-magi naiwiringngi asalamakeng ri alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insyaallah. Makkotoro pemeng salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai panutan kita semua, mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya di akhirat kelak, insyaallah. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Iyaro amateanna tassiddi ata, pura manenni nacata Puang Allah Ta'ala. Degaga atanna Puang Allah Ta'ala napalabe tuo mannennungeng, sangadinna musti engka manengngi lisu ri pammasena. Na iyaro yasengnge amateang bukan berakhir segalanya. Tapi mati itu adalah mengawali kehidupan selanjutnya. Sebab perjalanan kita ini tidak jauh beda dengan anak sekolah. Kita itu punya hidup ada fasenya. Ya, seperti anak sekolah menre kelas siddi, 1 tahun kemudian menre kelas dua, menre kelas tellu. Kita juga hidup tak seperti itu, punya fase. Fase pertama di alam arwah. Sininna nyawae pura napancaji Puang Allah Ta'ala sisemmi. Tidak lama kemudian, yakko engka na seddi makkunrai ro mattampu monro dara, 120 wenninna tampu'na, maka Allah pindahkan ruh itu masuk ke perutnya ibu itu. Maka dia pindah namanya alam rahim. Alam kasih sayang. Okko ilalengnge manremi bawang indo'e, minummi bawang indo'e, Puang Allah Ta'ala maneng matoro'i. Suhunya, kebutuhannya, degaga irissengi, diko melo pikkiriki sini tu, de nirita. Maccongkilang maga, de nirita. Di sinilah Allah memperlihatkan kekuasaannya. Jadi, yakko 120 wenninna, berarti kurang lebih 4 puleng. Berarti kalau kurang lebih 4 puleng, berarti melo 5 puleng ilaleng wettanna indo'ta tuoki. Nasaba manyawani, sudah ditiupkan ruh. Jadi kurang lebih ki 5 puleng ilaleng wettanna indo'ta, iyako melo ipunawa-nawai, iyako to lisu lo bolae matu, nayurungi darong, ajamo nasijang, sitengnga jammo. Patamaki dorongnge nappa itongko. Ai manessa mateki. Pak, itu manyawa. Tapi iya kuasanna Puang Allah Ta'ala, segalanya dia atur itu. Narapi wettunna, kurang lebih 9 ulengnge iya maluru'e. Nah, secara umum begitu. Iya. Engka siru pinessa'na ro tanra-tanra nabberiang Puang Allah Ta'ala makkeda, "He, macawe no tu." Kurang lebih 9 bulan ini, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu akhrajakum min butunihi ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iya tu passuki pole wettanna indo'ta, de'ga misseng cedde' mua." Ye. Itu maderri ko engka tau de'pa nasiaga waramparanna liwe' cigau'na. Bah. Nallupai kapang wettunna jaji. Iya ko engka tau de'pa nasiaga tanrena jambatanna sembarang mi napodangngi te dakku takkalupai ji wettunna jaji. Na de'gaga irisseng, mallojo-lojoki. Mallojo-lojo matoko koe. Siapa tau lengi bahasa Pinranna? Apa iya ko Soppeng mallusu-lusu. Nah, ko idi Massepe mallojo-lojo. Nah, de'gaga. Kita itu hanya bisa mengeyak dan menetek, Bapak Ibu. De'gaga irisseng. Indo'ta mana pagguruki mabbaju, na tu macca mabbaju. Alena pagguruki makkeda mamma. Padahal makan. Ennung, minung. Alena pagguruki makkoro matu berubah, berubah sih. Itu luar biasa sini tomatoa malebbiking ki hadiri. Mega agguru wedding yalo ke makkeda Anda lahir ini siapa yang keluarkan? Allah. Makanya de' naweddikki takkalupai idi rupa tau, ko to mabbicara aja to riallupai ro mappasanre ko Puangnge. Woi, cabana tania sanro ya anu labe ih. Ah, ini keliru ini. Pammasena Puangnge, ya anu kasi baraka-baraka ki, alhamdulillah. Ko makkedaki, cabana tania sanro ya anu labe ih. Itu sudah musyrik. Agi-agi sini tomatoa bingku to mabbicara usaka ro turi mappasanreki ko Puangnge. Magamu tu dalleta, alhamdulillah. To. Kamu siala pangalli, alhamdulillah. Turi to sukkuru je mo cedde mi. To. Oh, tapi ko cedde maddereke. Koe nappana cedde, berarti pura mutu mega. Ini kadang muncul. Nah, jadi Degaga sini tomatoa malebbi kengki hadere, kita keluar tu, issenna mana Puang Allah Ta'ala. Salah satu bukti. Engka nengka iyaro bali bolaku, kineddingengngi benena. Mappammula ele lettu lebu kesso. Na iya menre, iya masseppung. Iya menre, iya majjappi wae. Ko pura sijappi wae, ipinungeng siro to meloi mana. Narapi lebu kesso, depa najaji nanae. Engka lo bolae makkedai, "Loki gere mitete ipata." Ka mage nasa kajerona depa namelo jaji peccu e. Ka aga na dia to issengngi makkuitu. Ake lagi orang i. Kali lomoki mitai-tai. Ko makkedaki lomoki mitai-tai, lomo katuang mitai-tai. Lettu ka koro e, katuangenni kasi. Luar biasa tu perjuanganna makkunrai, Pak, ko miming mana. Ai. Loka mite makkeda kai, nulle depa najaji lettu tette sera matu ko wenni tu. Iya ko narapi baja de najaji bawa lo rumah sakit. Makkeda iya natu jaji. Sampai besok belum lahir. Nah, bawa rumah sakit. Narapi giliranna melo operasi jam-jam 12 siang. Makkedai dottoro'e, "Tapassadiani anutta, mecawe ini giliranna operasi." Nappa melo isorong, jaji nanae, peccu'i. Jadi saya bilang apa? Iye sebenarnya ini jawabanna Puang Allah Ta'ala lao ri idi maneng. Makkeda aga? Kede wettunna ko bolata makko bateta makkuraga, tapi de napelo Puang Allah Ta'ala. Siagaki seppungi, siagaki jappi, de napelo Puangnge. Malaki tindakan selanjutnya makkeda melo operasi, de to napelo Puangnge, nalai pallawangenna napajaji. Artinya apa? Kenroki pikira-kira, de to melo mainge. Kita tidak mau sadar. Ternyata Puang Allah Ta'ala passuki pole wettanna indo'ta, de gaga misa cedde muaje, de gaga. Itu. Nah, jadi sebenarnya sini teman-teman bingit, de gaga lalenna sebenarnya agamata itu napagguruki aja lalo gaga kongka lebbi-lebbi aja je mutalliwe-liwe. Depa nasiaga dalle'na nallupeni sappe sendero mapeddi. Nyebi mappabbutti nappa nobbi, elo mabbissa penne. Nobbi to melo mabbissa penne. Ini kan muncul, Bapak. Maderri to tu engka tau yaseng, engka mutu ko makkeda, engka lebbi-lebbi nappa macigau. Iya mana ko degaga maka-maka namelo macigau, wah, lebbi topa ye. Maka burung degaga maka-maka, bahaya tu ye. Itu. Kenapa kita sampaikan seperti ini? Niga maneng missengka ri pallawangetta weddingngi tasadari aleta makkeda, "Makkutungeng apa iya?" Iya. Iya ko engka tau turi naseng bawang alena maloppo, ai, suro lo makkapala. Makkeda maneng ka makkapala, ko makkapala suro tudang ko tujunna engka kacana. Nappa ko luttuni kapala suro cua-cua, maga je loppomu tu, icuai ri yawa gare. Lah, bola loppo makku biccu. Saya baru kemarin malam dari Merauke memberikan hikmah. Ih, cua, Kak. Wih, biccu tommi apa le? Siddi kampung mappada mi seddingi. Ai, de gaga lalenna to melo mabborro-borro. De gaga lalenna to melo magasenna mabbangka-bangka, de gaga siaga to bateta. Itu. Makanya justru sini tu mau bikin kayak tadi. Idi engka lebbi-lebbi naringi Puang Allah Ta'ala, sukkuru maraja ki ri Puang, alhamdulillah. Iya najallo Puang engka lebbi-lebbi, maka ewaini ro kasi de ga maka-maka. Itu. Sappi setta de ga maka-maka, sappo de ga pangelli werretta lo ni, kemana pangelli werre. Aja mampurengngi, nampureng. Itu ni rumah galak pala. Seddina aja gaco cilaka ka iya ustaz, ka magi nasellesikku tu, na itu nagawala. Nampurengngi di. Gimana takkeburu-buru manengngi, Pak. Tena ko bau pomu ko kampokku boto, Pak, biasa turun tu makkero, Pak. Anggotai di mana? Bahaya. Itu. Nah, seterusnya Bapak Ibu hadis itu untuk bikin kita. Jadi, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Setelah itu kita keluar, fase selanjutnya adalah fase ketiga. Jadi alam arwah masuk ke alam rahim, fase kedua, keluar kita ke bumi ini namanya alam syahadah. Yasengnge alam syahadah, alam persaksian. Onrong mappesabbiang maneng sininna gau'ta, degaga yaseng makkacubbu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Degaga. Mo musubbu nisseng Puangnge, makanya Puang Allah Ta'ala narampai ri lalenna Korangnge, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Nigi-nigi mappagau anu madeceng, namo mani simperre kama-kama, nawale Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi tau pagau anu nacaccai Puang Allah Ta'ala, namo mani simpada simperre kama-kama, nawale Puang Allah Ta'ala. Degaga, mopi ko jago musubbu-subbui, bisa saja semua orang tidak tahu, tapi ingat, Allah pasti tahu. Tega makkacubbu. Makanya hati-hati, Bapak sekalian, tabe, pada lisu manengngi matu paressai jama-jamatta, assappa-sappa dalletta, apa nasuti maneng tu pake, nalangga ola'nengngi. Mo seratu pangelli dega misseng, naisseng Puangnge. Ih, nakurangi mi terre'na. Tamaka melli, tamaka pasae, tappa engka kasi tomatoa pabbalu sala, masih to nyawa mitai. Sempo naseng salaku na. Nakatani coppo. Ai, tarina pale siola. Nallupe mani apoppangi ola'na. Lakkung kamu perlu ilala tellu. Cinga naseng mappija ero, Nak. Napodangngi kasi mappija ero, Nak. Ka mana kata pija naseng cedde mi na isaro ko linaku. Oh, ternyata engka mo nasaro cedde mi. Iko nalanggai mega. Itu. Ka makkoro bahasana, makkeda cedde mi saro ko de nakkuaro, berarti iya ko de nalanggai cedde mi, apa ko ilanggai mega nasaro. Coba bayangkan, Bapak sekalian. Nalanggai ola'na, napija ero sala ko litire'na. Coba gare wapi yang hadir tu mammetere. Tassiddi mo senti takurangi ko mammetere ki 100 pangelli, 1 metere na tau itala. To? Aja niro tareke siddi ka ko siddi to 1 senti. Ko 100 pangelli berarti 1 metere tala. Iyanaro tala tapanreangngi anakta, aja tamacai ko mappanga-panga teko ko sikolangngi. Apa anu panga-panga panreangngi. Manre jalangkote lima dua mi nawaja. Isenni pulangngi mana sadena ko tonakku iya, degaga manana, cucu ni de megaga manana, tapi de musedding ale to kada, oh, minnau ka, itu bukan hanya menipu, Bapak, itu pancuri itu. Iya matoga pancuri matoga koe. Itu mi ada ibu-ibu datang di pesantren, kasih pindah anaknya. Mau kasih pindah anakku, Ustaz, dari pesantren situ ke pesantren ta. Kenapa kasih pindah? Kami ya sesu tadi sandalana kuro, Ustaz. Lipakna sesu to, laku makko tokkoi. Tapi makkeda meni, oh, makko tokkoi, kak, makko tokkoi. Itu penyakitnya pesantren. Apalagi ko tassiddi kamar ta 20 sibawa. Oh, rawan itu, Bapak Ibu. Makkeda mani ro ibu e, berarti engka tu panga ko pesantren ka engka apa engka tedde. Makkeda siro ibu e, ipagguru ga na minna ustaz ka wi mana ka koro tapa. Engka ga ustaz mi pagguru na guru na minnau. De gaga, mapi na mega panga, ada panga mito tama make ka. Makkeda ro ibu pole nrekang, pekko yaseng. Anappa ngamitto tama anakku, ina tu namaderring ka tau mega de nisseng alena minnau. Lo galungnge napassolo we, nabalikku balunna de napodangi, pancuri to itu. Makkeda ka nangnge lisu juga ri paressa mala jama-jamatta. Memang hidup ini kita itu orang Islam yang beriman, dunia ini seperti tahanan. Kita tidak bebas. Tidak sama mereka-mereka ini. Semaunya mau berbuat apa, kenapa? Memang diberikan kebebasan, silakan bebas. Tapi berapa lama kau bisa bebas? To sukkuru ko 70 taung pa yulle tuo ko lino. Alena almarhum kurang lebih 50. Ko 50 taung umurna, sisala tellu ma. Saya umurku 47 tahun. Mateppe muki ga? Umurukku 47, saya kelahiran 1977. Coba sini teman-teman bikin ke hadir. Berapa lama kita bisa hidup? To sukkuru ko irapi 70. Na iyaro ko tau lo matakziah, aiya mega 70 milo yawa makega. Jarang itu dapat 70 ke atas, aja mena 80-na, lebbi-lebbi 90-na, aja mena 100. Balala. Jadi, idi ko kapala pitu ko pakanja-kanjaki pengatata. Bettuanna lebbi meko pabbitauki. Itu. Daripada de to mitau. Ya apa tu ko to mitau mo, ya lamo sarale kali tongang ngapo aja ro. To matiang mana baja. Na iya makukiwi samanna irimo meni tau. Sojoko, labas. Te. Nah, yang menjadi persoalan, magi nakongka tau mate adakan takziah? Kan begitu sekali pertanyaannya. Magi nakongka tau mate, magi adakan takziah? Makkediro takziah tujuanna iparingngerangi tau, makkeda itu to mate, dina mate matteru tauwe. Kan begitu. Supaya juga diingatkan untuk didoakan. Magi ni lo doang tau matewe. Ka de nulle melo doang, jadi lo doang mani. Oke lo. Yang kedua, magi lo doang tau matewe. Alamu ada cina itu mati masa-masa mani. Coba na mati masa-masa maki. Ini kan melo doang ki. Degaga. Yang kedua, magi lo doang tau matewe. Ka de pernah lettu. Belum pi sampai. Kalau ada yang mengatakan tidak boleh mendoakan orang yang meninggal dunia, keliru besar itu. Na depa gaga to tama suruga makkukede ga apa? Itu engka mappodangi appona. Ada mi nene nak di suruga. Makangi buah apel. Makkeda appona, belum pi ada orang masuk surga, nabilang ustaz. Di mana semua sekarang? Dia di alam barzah, menunggu. Apa ditunggu? Ditunggu datangnya dunia kiamat. Depa gaga to tama suruga, Bu. Depa gaga to tama neraka, depa gaga. Semua menunggu, mulai dari Nabi Adam itu sampai sekarang ini belum ada. Makanya ini tuh yang pengen ke hubunganna tau tuewe melo doang itu matena. Itu. Nah, makanya coba buka hadis itu, Pak sekalian. "Idza mata ibnu Adam inqata amaluhu," nakko mate ana appona Adam, mappettuni makkamala. Kan? Pajani massempajang, pajani massekke, pajani maga. Makanya wedding mopa tarima amala pole ko tau tuewe. Termasuk apa? Doakan, sedekahkan, bacakan Quran, insya Allah. Ya. Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan itu boleh. Ibnul Qayyim, Imam Syafi'i, boleh baca Quran. Niatkan pahalanya pada orang yang meninggal dunia. Minimal suratul Fatihah. Ya. Jamaah takziah dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbi engka hadir. Makkukue Bapak Ibu yang hadir. Iya ko isseng mui aleta makkeda iya mate tokka matu, tasarai menni aleta. Tasarai menni aleta. Akamma tarunangi paddimonritta na degaga malaki sara meloki maga. Itu. Irnongeng mani ana'ta massidekkangngi, natoppoi keddi, pekko dicarana. Makeddi. Masih tu mia sidekka, sidekka to mati, idi lagi taggenna. Amma tajirroi nasamo emmakku. Begitu, Bos, sekalian. Bapakta nasanamo bapakku. Coba. Nanti nagapa ada rugi-rugi pas sekarang, ko makkoni modele'na. Jadi makkukewe taserreminni aleta. Termasuk tu isare alewe makkeda, iya ko engka dalle-dalle tassidekkami aleta. Ya, sidekkamini. Iya ko mega waramparatta. Tala memenni ko tekkedai, memenna mali tawaku, Nak. Dewa bagian manengngi, wala menni tawaku. Pekko yaseng kae de, iya ko mate ka baya sangedi mallupai amma ka, iya poko wala menni tawaku, ai. Mallupai ka de, mallupai ka taroni. Jaji wala menni tawaku. Meka massumbang ko masigi e, meka massumbang ko pesantren e. Wala menni tawaku. Aja kamma tabbagiang manengngi lokko ana'ta, na to mateki takkalupa manengngi, tadena ga pada-pada cilakangngi di, pa idi manrasa-rasaiwi. Itu. Punna kallolo tu makkalawa sappa dalle iyewe, sipulung makega, magi na to mate, degaga iduppa ko sori munri, de naga pada-pada rugi aluppu tu makega. Iya. Rugi loppoki. Sejak kaloloki anak dara ki pasipulungi ro lawangnge, fotoe dan sebagainya. Sisikku fotona. Ini lima kali malu ko botting. Tapi begitu dia meninggal, nauzubillah min zalik, degaga. Nasaba magai? Natarung menjadi perhiasan. Degaga nakkeda lemmenni tawana alena sidekkangi, degaga. Padahinya apa? Nallageni paddimonritta. Nauzubillah min zalik. Nah, oleh karena itu, sini teman-teman lebih kengkati. Kita lanjut lagi, Bapak Ibu yang hadir. Jadi, okko lino yewe adalah alam syahadah, onroang mappesabbiang manengngi sininna gau'ta, sempajatta, kega niangka. Bapak Ibu, paressa manengngi sempajatta. Kega niangka sempajatta makkukkuewe. Iyako sebatas makkukkuewe engka mopa de nagenna lima wettu, tabe, takkuragai lalo pagenna lima wettu. Pa mega tu rupanna sempajang. Engka tau wita massempajang ciceng siminggu, satu kali tujuh asenna. Juma bawang, lo tomi matinro. Engka-engka mo kulle matinro, mana kulle maccurita. Aiya. Iya, kata tu makkoro, Bu. Lo majjuma, lo maccurita. Menre pakkatobbai, maccurita mopi. Makanya ko engka bapak e pole makkatobba, tatana-tanaiwi. Itu makkatobba, kayak itu ya mua tu. Ni tau sa, mo tu. Ai, ni tau. Ko tu pole massebe tu bicu-bicu tau. Ya. Aga nabaca, tu dia mo tu maccencenni. Iyanaro maccencenni, me wisseng aga ro maccencenni. Nasa, tu dia mo tu. Ai, matinroi. Apa makkami tulung rayu tatinro te ku jumai. Iya. Coba. Itu bukti bahwa ada setan di masjid. Ya, makanya kalau saya khutbah Jumat itu, Pak, iyaro perhatikannya kira-kira 10 tahun yang lalu, iya ko to menre makkatobba, iyaro pabbangnge to, ketu pabbangnge, pabbang kedua e. Gili jolo ko jamaah e. Nabaca ro makkeda, "Fa idza sa'idal khatibu ala mimbari," narekko tetto menre'ni pakkatobbae ri mimbara'e, "fala yatakallam minkum," ajaki nengka mabbicara, "wa may yatakallam faqad laga," nigi-nigi mabbicara majeppu maggau sia-siai, "wa man laga fala jum'ata lahu," nigi-nigi tau maggau sia-sia degaga jumana lolongeng essoewe. Nappa gili bang. To, menre'ni, nappa bang, makkukkuewe de'ni gaga wita. Siaga masigi, saya hari Jumat yang kemarin lusa, saya khutbah di Masjid Raya Merauke. Degaga iya. Degaga, kau ternyata di sini pun juga sudah tidak ada. Makanya ko makkatobba ka, saya seringkali jadikan mukaddimah itu. Iya. Ko menre'ni pakkatobba ri mimbara'e, aja naga maccurita. Engka lalo masigi, menre'ni makkatobba, mappasilolongeng dui bendaharae. Tabe, ko engka makkoro pahentikanni tu, degaga talolongeng. Iya. Iyana menre napakkatobba, aktivitas dihentikan. Celengan kalau perlu, ndak usah lagi jalan. Saya sering sampaikan ini. Oh, paringerrangi, Pak, to, meloki pagau palidi meni, de tapalidi kami de mato. De na cocok, de na podaki. Menyisik kuku saja ketika khatib sudah di mimbar, itu sudah pelanggaran. Apalagi kalau sampai, siaga sumbangan tamu, engka ki makkatobba, Pak. Mappasilolongeng di bandara, ya. Saya minta maaf ini. Ya, sukkuruki, Pak, nakau polaki. Kata tu cacca ke polaki kuruna. Kalalo kampong lo ponang kali rekko loki maccarama kursa sinaro napuji te tapodangi ada apa aja mobbika. Ayas. Aku mega moto mobbika kuri. Ayas sama kene rompuji timpulangi te kali. Kuni kodina siucuk ko iyaro melo podangi. Iya, nacaccir, tapi iya paro cocok ni poda, de na cocok lah, itu tersangi aja tu, bika lo kutu kitu mo bi puji pun make, iya na puji-puji te mo, mo. Saya minta maaf, Bapak Ibu, sini teman-teman lebih kengke hadir. Itu. Jadi, kadang engka tu, makkatobba tau, tania aja anak-anak, tau loppo. Katu masigo pole, Pak, menre na makkatobba, silampu apa ero mimbara'e siba pintunna. Okkoro yolona pintu mappelo, nappa nita ka, Ka'bah. Pada ero bawang makkoro keri. Mappelo. Contohnya, saudara. Makkajumai, makkatobba jumaki, bae. Ketu masigi pole makkatobba. Mende ni makkatobba, turing kaki kala. Oh. Gili si jamaah laundry. Gili si. Ya ku mita siki mabbicara pake. Oh. Gili si tau. Ai. Pura ka makkatobba. Pura sampai Juma padang panitia lako. Aga jiro maka. Oh. Makkediro anu sas jendelae. Tomatoa na tungka mitu pake ka mandi ka mamparangi. Nasa tuli makkoro sa ko Juma'e, nanu pakkete, gili, napoji ko gili maneng tau. Dan saya tidak perlu sebutkan di mana itu, Bapak sekalian. Jelasnya kejadiannya di Kabupaten Sidrap, kampungku matu. Tomatoa kala, ka makkoro mulelekna. Itu dia kalau nisse makkeda itu majjuma, Bapak sekalian. Itu kewajiban. Pakkatobba Juma itu, Bapak sekalian, itu masuk bagian dua rakaat. Iya. Ini tapi sini tuh utama lebih keke nanti. Gitu? Nah. Selanjutnya. Jadi, okkolino iya lisu kapemo makkeda okkolini alam persaksian onrong mappesabbiang manengngi sininna gau'ta. Iko sempajatta kegani angka. Ko engka makkeda siminggu tabe milo dampanga maraja, tomatoakki, saudara-saudaraku, ya, anak muda-muda sini tomatoa, iya ko sampai hari ini dia pernah genna lima tabe. Takkurege lalo millau doang ri Puang Allah Ta'ala supaya napaggenna sempajatta wekka lima. Bettuanna ringi petunjuk. Ina dia nagenna lima salai. Salai. Apalagi ko dia sempajang. Makkeda gurutta, ko engka tau muruntu baja sangadie, namo luttu ri langie, jokka ri yase'na uwaiye, moro bara api, de nassempajang, aja lalo muengkalinga bacana. Engka makkeda, "Gurutta, jago jeru, moro bara api, jokka yase'na uwai." Naseng mopekko jagona teko nassempajang, itu kerjasama dengan asy-syaitan. Ini sih minta maaf. Pangka tonga tu jago maccurita sempajang, de nassempajang. De nassempajang. Katona sacica macenga ya cica cuku na jaji stas anakku dia cuku dia cenga na jaji ya. Kedepe ko ya saka tena mitu di meboi. Iya. Katoro pura mobbika kaya. Kakau lagi, pada curita iya. Mita mabiccu ka kapang. Kaga kere mapaji naseng. Mika tenaiki, kaga naseng dimo ka makkutana, ka ba kutana mukki. Kede kege iya sessempajang. Iya tapa nakkutana. Kege iya sessempajang, ada ku jolo idi makkutana, dega tissengi miki mappasicoco. Nakkeda, "Ya, mika mappasicoco kapang, ya mogaro wissengi matu tisseng." Jadi makkedaka, "Aga tisseng idi, taponi gere, aga tosi ya sessempajang menuru idi." Makkeda risengnge sempajang di wissengnge iya pada elona pabbaju pute. Iko to lalo ko bungkai yakkakka ina aja na macerepe ro pakeang pute. Lakku sikomi garo tisseng, makkeda sikomi lakku, "Meo matotu meo podakki." Tappa makkeda, "Oh, pada mero pale pendapa'e." Lakku pada-pada mui, iya mi adakku engka to wisseng kale. Iya ko oli bawa dega ese'na detto ka bubuanna. Lemmuki ga manre nyawata koling dega ese'na sajana cocok na. Itu sikong kese dega olinna sama cerai pedino dia ndaka. Makkututu lakku kong kata mega curita dega pangkaukang. Dia nana kalau bika munrinna. Mega tu mako, jago mo cerita sempajang, tapi la ilaha illallah. Saya minta maaf. Idi maneng, sisela kungke hajere, tabe. Sempajang talisuki paressa jolo. Pak, wita keadaanna sempajangnge, siaga ganna parentana Puang Allah Ta'ala, puasa, sekke, haji, aga senna, sempajang, semanna gampang, gampang-gampang te sempajang. Jamena ko tu botting. Hei. Ya. Itu, Ibu Aji, Ibu Aji. Ya, sempajang. Tadampai ka. Aji matukka usah sia, massempajang muka aja. Tadi ati di. Itu ni arunna kanai. Itu. Terkadang babiang aja tu sempajang nanengngi beddakna. Ikabbini je. Sempajang puji nasa. Baca pesi je itu. Baca pesi. La ilaha illallah. Bahaya. Lisuki paressa sempajatta. Anak-anakta, aja na bangaleta idi ibu-ibu e taparessa. Anak-anakta magamu sempajang. Qu anfusakum wa ahlikum nara. Jaga dirimu, keluargamu. Coba. Dua pakkutana. Dirimu, keluargamu. Tania bawang ini suruh Puang Allah Ta'ala. Bettuanna nangi magi napasianre Puang Allah Ta'ala dirimu, keluargamu, karena keluarga bagian tanggung jawabta nanti seri munri. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul ar ra'iyatihi. Idi tu pakkampi manengi, tapertanggungjawabkan matu sininna tampi. Manyameng tu yengkalinga 10 anakna. Ko massempajang maneng, ko de ampuru. Terus sing ampuru. Bu. Ya jauh tu si lakke tata pola mangku. Engka tu itu ko maceko lakke nangka di ampuru. Ko naseng lakke ampuru. Macai lakkenna. Maddi ampuru e. De na metta ndai sianyameng mui pe. Makkeda bali bolana lisu ampuru e. Engka naseng ampuru lisu. De na metta la mattampu muni abinena. Makkeda bali bolana mappatampu ampuru e. Tabe bu, ayo ko macigi ko lakki tajemmu talli oli sembarang tapulang. Macigi lakki sembarang pulang. Ih, orang tua bangka. Jangan begitu. Sempat saya, Bu, ditelepon, "Ustaz, loki jolo mite, bermasalah di siba keluarga e. Makasi, kata loki jolo sasai keluarga sembarang je napulang kasi." Itu selalu bilang, "Orang tua bangka digangka na digagu nana." Saya bilang, "Jangan ki bahasa begitu, Bu. Aja kamma pura toni tapura sembarang kasi lakketta ni semana tau sipuji mukki matu kede alani orang tua bangka." Engka miru naseng orang tua bangka muppa nyameng-nyameng. Apalagi ko na makkeda ampuru. Napuji mato boleh ampuru naseng. Ampuru lisu. Aja. Ini pembelajaran besar buat kita sini, teman-teman, lebih kengke aja. Makanya, ya kongka anakta na de nassempajang. Kita kira ko bembe, biasa rampi. Ya nangka bembe makkajamang ri bunga-bunga, niga te taro-taro. Tadi itu bembe e. Oh, kata dia semak bembe. Itu reba bembe ini jampang, itu. Iya rumah lah ditantang ri punne bembe. Makkutoro matu seri munri, anakta ditanya, "Siapa punya anak ini?" Makanya Gurutta Zainuddin MZ almarhum selalu dia tekankan, tidak sedikit orang tua tak jadi masuk surga, terhalang masuk surga. Kenapa? Lalai dari amanahnya. Apa itu? Anaknya tidak ada yang sholat. Nauzubillah. Coba. Jadi lisu kita aja na bang aleta turusu. Pangkatu tu tomatoa, alena bang nurusu. Ah, sempajang ambo, massempajang indo, degaga anakna massempajang. Engka to ruwita massempajang bene, de nassempajang lakkai. Massempajang anakna. Engka to uwita, de nassempajang ambo, de nassempajang indo, massempajang anakna. Wih. Littui. Maka sempajammo bapakta? Nase, de, Ustaz. Ih, punengka? Emma'ta? Nase, dettu. Ih, mape napatamaki pesantren. Makkeda amboku, Ustaz, tabbuluna iya, aja na maccinro lai. Nah, lele to pa iya tomatoa iye. Napakkai naseng amboku, aja na maccinro lai, na tabbulu na iya. Wih, tomatoa paga balona iye. Engka to siddi bola degaga massempajang, kapa maneng. Indo, ambo, anak degaga. Nauzubillah. Mudah-mudahan yang saya sampaikan ini menjadi pembelajaran buat kita. Lisuki persi, Pak. Alita jolo magani sempajatta. Bahkan kalau bisa, insya Allah, Anda ingin mendapatkan keberkahan dunia yang lebih banyak, perbanyak sujud. Ya, saya bukan mengatakan saya ahli ibadah. Coba perbanyak sujud. Kalau sampai hari ini sempajang lima waktu tak makanja nih, coba tambahki dengan sholat-sholat sunat. Kalau belum paki bisa sholat tahajud, witri na jolo tajama. Iya ko marejji tajama ko bolata, ko masigi, pura massempajang isya, sholat sunat ba'diyah, toh? Dua rakaat. Setelah itu, amba toni witri tellung rakaat. Iya. Iya ko matekkoki, sirakanna tala. Hei, sirakang witri. Sholli sunnatal witri rakaatan lillahi ta'ala. Sirakang. Saya sirakang. Iya moji tu poi tapawui. Iya lalu aku tana, kega, kega sirakang. Hah, mangka to massempajang sisa sujud. Kanyaki jolo je mana kata massempajang sisa sujud. Ya? Hah? Kiasa siraka, Bu? Ah, satu kali Ruku. Ruku mi tu yassempajang ko sempajangngi. Makanya ko engka to massempajang silalona, hei, hei, halo, halo. Keling ya? Tengkeling kamu, Bu? Iya ko pura kita kagak, Allahu Akbar. Tappa ruku imangnge, acconi ruku. Asal tadapi mete ruku, de dianggap kita terlambat kalau rakaat pertama. Muni tabaca Fatihah. Itu. Masih Allahu Akbar. Tabaca Allahu Akbar, acconi ruku, aja tabaca Fatihah. Selama Anda mendapati orang ruku, maka dianggap tidak terlambat kalau itu rakaat pertama. Iya miko sila takabbere, Allahu Akbar, sujud i tauwe, aja na teruku, atteruni sujud, berarti dianggap terlambat karena tidak mendapati orang ruku. Weh, engka sia salah paham. Nasedde ya Allah, ko wenni Juma subuh. Kalimaki nasemana ke tellu raka massempajang tellu raka subuh. Asa sujud tilawah tauwe. Sujud na naddekeng nasemana ke sempajang subuh nasa tellu raka. Manengka. Makkeda ro bandara eloki jolo pallampu i ustaz. Ka magi nasa, dena namello gare masigi e, Pak, nasa tellu raka subuh. Wenni Juma. Engka kapodang ke daya saja tellu raka. Asa dena ruku teko pertama termi sujud, makanya dikatakan sujud tilawah. Iya itu. Nah. Jadi ko mattangangi tauwe, silota takabbir Allahu Akbar, tama ketemang Allah sujud, atteruni sujud. Aja taroko, berarti terlambat ki. Engka tau ita, weh, nalellungi. Jaji sujud tauwe, roko alena, tokkongi tauwe, nappa alena sujud. Anakku, dena tu massabbo, mabbangkako. Dena sabbo, mabbangkai. Tidak begitu, harus ikuti imam. Sampai dia beri salam, saya terlambat, tak tettonni malai tambai. Engka to maderri, pura meni mabbere salam namainga. Assalamualaikum, assalamualaikum. Kode. Nallupai massabbo aja di kode. Matteru tettu pemeng. Ah, boleh. Kong kita peringerai kita, atteru nikka to pemeng takabbere. Tambai wi ciddi, ko ciddi meni rukuranna. Itu agamata, Pak, makanja sini tu bikin hadir. Yang penting meloki magguru to. Nah, ini ko makuttuki magguru, makuttu toni lo maringkalinga. Itu namelo mengka maringkalinga sana, cinta dengan ilmu. Ih, dega pusat itu, pusat ki. Ini penting. Nah, seterusnya, sempajang witri seumpamanya, dia patule matahajud witri itu na jolo jama. Ah, duha e ko ele i, apalagi di ibu monro bolata, lui makanja kesempatan besar. Assempajang duhaki. Ko melo lo laketta makkalawa, lade-ladengi madecengi jolo, panre madeceng-decengi, pijokangi ladang. Anre lambona, anre lambona. Ko de tanre tudang muki basi deppena, silengeng mito tu, Pak, tappa name gari laketta. Silengeng mito itu ko tu manre ko kemukku tudang tu. Melako makkeda alenji alengi maloppo matu. Sapireng bemor siseng ko mani. Bini amonriwi, maksudnya ro bemor. HP wi je pasolangi, ke buto HP wi solangi, ke oke. Suri anak-anak itu taro tanre anak-anak nasolangi HP, wih, dua laki tani alattu di tomatoa nasolangi HP manggu. Iya. Mega tolo, dia najampang laki, engka kepala desa ku Pinrang, aja nopo garakin tu. Ke dirampe-rampe cek desa situ, abini, kak mage sedini jadi jampang laki, dia jadi urusuki, kak mage gara-gara HP. Tiru Facebook, Facebook, Facebook. Coba, Pak. Tuh, magi tania tuda-tudangi cinampe, manre, pura manre meni lo, jokka manu. Yantarai massu. Yantara massu, maddane, Khadijah. Atau hati-hati di jalan. Khadijah. Ko gilini mecawa lakketta, itu mecawa tona. Ke selama ki dengan. Manyameng tu seddi ko to giling macawaki, weh, nyameng tu seddi. Mena ko macai, antu macawa, macawa, jukka. Ini raga risangi tu, Muhammad. Di patu makkalawa tapari. Naciri tuni, yang giling, giling, jukka no. Saya, dia Pak Guru ki buta, saya minta maaf ini. Saya coba-coba mega. Ternyata ada saya baca itu, seorang pakar psikologis dari Malaysia namanya Fadilah Hamzah, Siapa yang melepaskan suaminya dengan senyuman, maka dijamin 90% keberhasilan sang suami pada tugasnya. Siaga meni monro ko 90%? 10 meni. Labe'i lakkaitta, iya patettama bola ko cappu leppe pole ko pakkitatta. Tello doang passalama kasi atammu Puang. Engka itu kasi. Tabe, doa istri itu, Bu, matareng natarima tu Puang Allah Ta'ala, paddoangenna benewe iya mello doangi lakkainna. Coba, lettosi tu, itosi ko tomatoae, matareng tosi tu paddoangenna tomatoa, iya mello doangi wijanna. Magi nello doangeng maja, apalagi nello doangeng madeceng, matareng tu natarima Puangnge. Magi, degaga pallawangenna Puangnge sibawa tomatoa itu, narekko tomatoa mello doangi wijanna. Nah, kita ini istri, perannya luar biasa terhadap suami. Makanya ko jokka lakkaitta, jangan biarkan saja pergi, tidak dibantu dengan doa. Tabe. Doa itu, bos, kala bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala, barakka'na isengnge paddoang napitang langsungngi Puangnge, napada melo maneng te maddoang. Siapa aja te maddoang? Tapi de napitangngi Puang Allah Ta'ala, bahkan ada yang tidak, seakan-akan tidak merasakan bahwa itulah berkahnya doa. Contoh, mega tau mateni ambo'na, mate indo'na, menre dalle'na. Wah, naseng alena jago. Saya bilang, biasa yang begini, Bapak hadir takkalupa. Wedding jaji paddoanna mopa indo'ta iya tu. Nappai natarima Puang Allah Ta'ala. Itu penting. Sekali doa orang tua itu jauh lebih hebat daripada doa seorang anak sampai 1000 kali sekalipun. Coba. Makanya idi tadi temijau idi. Malah biasa ko dapat makkeda, namo puraki napabbotting indo'ta, mo puraki napallakkai indo'ta, iya ko engka parellu mawerre, podangngi tomatoatta suro melo doangki. Iya. Iya ko engka tau to mopi tomatoanna, pada lu tu lo, Puang mallinota iya tu. Makanya iya ko engka mi yelling, engka mi pagau, coba doakan. Saya, Pak, kalau setiap mau berangkat jalan, apalagi kalau jauh-jauh, iya, saya harus singgah dulu sama orang tua. Izin, meka jokka doi, kenroi na. Waktu saya berangkat to Maroke, wih, mabela tu naik. Kali tutuki na, salamaki na, arengerraki ko Puang Allah Ta'ala. Tu dia ro, anu, masuk, meka mitaki masuk jokka na. Leppa mi pole ko pakkitanna ro, nappa tama mulai. Coba bayangkan orang tua. Dan saya juga ketika orang tua mengatakan, "Salamaki na, insya Allah," matedde dasa dengan jokka. Walaupun saya berangkat sendiri, Pak. Manyameng seddi jokka pas keda. Iya ko makkeda mi tomatoae, tennapodo na, insya Allah. Ah, matedde seddi dengan. Makkotoro ko engka agaga miyelli, meki melli bola, meki melli oto, tapodangngi tomatoatta, salamang kamupi tapodangngi. Telo doang ka, Mak, tennapodo kasi renga lomo-lomo pang melli oto, meka melli bola. Iya nakkeda mo tomatoa, insya Allah nak, tennapodo hatu, akkarennuki. Makkotoro ko engka melaui. Apa sama ki tomatoa, salama kamupi tomatoatta. Saya tahun 98 mau berangkat jadi TKI ke Arab Saudi dulu. Pole na mangurus okko Juppandang, tinggal menunggu panggilan, silakan Bapak kembali. Lisuni jolo naseng lo massiping. Tinggal menunggu panggilan. Sekalina lisu ka, makkeda mena tomatoae, aja na mulo jolo na. Lah, manaka? Tacanga lao naseng aja mulo. Purani mani yurusu ani, nakkeda namu purana aja na talau na. Tengkalingaki naseng. Pada waktu itu saya langsung terdiam dan tidak bisa berangkat. Ternyata berapa hari kemudian, kocak i TKI Arab Saudi. Itu tomatoa luar biasa. Ih, apalagi ko tomatoa makanja ibadahna. Oh, insya Allah bawa biang hati. Ih, jadi sukkuruki di pa engka mopa tomatoa tajagai madeceng, panyameng-nyameng memang nih. Bahagiakan dia. Makanya saya minta maaf, saya bukan menggurui. Sebelum tidur, jangan tidur sebelum mendoakan. Orang tua dulu ko doakan. Iya, tomatoa jo telo doangan. Kalau Anda ingin rasakan, insya Allah silakan mulai sebentar. Jangan tidur sebelum berdoa dan orang tua dulu didoakan. Diupaguruki, "Ya Allah, bahagiakan orang tuaku, ya Allah. Berikan umur yang panjang dan penuh berkah, ya Allah. Wafatkanlah dia dalam keadaan husnul khatimah." Iya moro battellu tapau. Wafatkan dia dalam keadaan husnul khatimah. Itu. Apa degaga jaminan makkeda, "Ih, tamoga tomatoa kasi matu mate," degaga jaminan, Pak. Engka lalo tau menerima biang haji, malasa indo'na, makkalisu-lisu maneng pole maka bela, lettui. Wih, madising, sekalinna madde maneng anak, matei monri. Coba. Kalaupun ini bapak biang haji terjadi, pemanya deni di tomatoa, taroni kasi dewi di tomatoaku, yang penting husnul khatimah. Doakan orang tuata itu. Siaga tau tu berita melo doang dibanding alena. Malah biasa puna wana maka, iyaro tomatoa ko melo doang. Nulle kapa aja 90 persen anakna miji bani lo doang desa kada ke wettu lo doang alena. Tapaccurita mega re. Coba. Ini penting. Jadi, oleh karena itu, sini teman-teman lebih ke hati, kembali kepada persoalan. Sempajatta kembali saya sampaikan ini. Supaya ki, apa iya ko jangankan makkeda mate, Pak. To malasa mi bawa na de nanulle sukkui sempajang. Tei. Maga perlu nasaba sibuk mi nasaba lino de nasempajang, nauzubillah min zalik. Apa degaga tu lalenna tauwe de nasempajang. Malasa sekalipun tidak boleh, harus salat. Bagaimana selesai sakit? Kalau sakit tak bisa ki berdiri, coba duduk. Tak bisa ki duduk, baring ki. Toh, kamu nyameng, Pak. Agamata, menreki Jupandang, marejji jama-jamangnge, narapi loro ko Berru, ala toni assara'e, itu kanja'na. Itu. Yalani ko umpamanya ko maccoki ko masigi massempajang loro, maccoki patanrakang. Pura bere selleng soroki idi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, sianraka tala, dua rakana tala assara. Iyaro yaseng jama kasrang karena dalam keadaan musafir. Iya tomi naweddingngi jama sempajangnge, iya ko isalai kampongnge lebbipi 80 kilo. Itu aturannya itu. Oh, kami kerja Jupandang, lettu Berru massempajang loro, lettu ni assara, lettu Sikinangi Makassar, sempajang ribi, garusu toni sae. Sampai 3 malam pun bisa dikerja. Ikanja'na agamata. Iyami akko de tasibawa tekko masigi'e, siddiki rombongan lepa masigi'e, dua naloro tala, dua to nassara. Ikanja'na, iya riaseng jama kasra. Te. Dokter lagi mengoperasi, toh? Mengoperasi dottoro'e, narapi loro. Operasi tak boleh tinggalkan, tak usah tinggalkan operasinya. Nanti kau dapat asar jama kasrang kalau kerjanya memang seperti itu. Kanja'na agamata. Pokoknya mengoperasi gitu, ini jiwa. Makanya dibolehkan menjama sholatnya kalau seorang dokter lagi kerja operasi. Narapi loro, depa selesai je. Ya ko selesai bahaya, terancang. Jangan tinggalkan, selesaikan itu. Kalau dapat asar, silakan duhur, asar, namanya jama takhir. Ijama iloroi okko asara, ijama jama takhir asalna. Itu sih kita perkirakan, makkeda ko jame matu i narapi asara, nadapi loroi, jama je loroi, ala toni asara, jama takding asalna. Mangotoki, dapatki jalan tol, narapi loro, macet. Boleh jama kalau keadaannya seperti itu. Meloki lepa, dena cocok tol. Itu macet i. Moto tol de bisa to macet. Terus aneh seperti itu bilang aja. Agamata makanja ji, pura makkoi. Iko engka tau makkeda marejji sempajangnge, tabe, tania sempajangnge marejji, teppetta manipi. Iko teppe nipi na toppoki kuttu. Labe i. Jadi sempajatta i, saya selalu ingatkan di mana-mana. Jadi ko umpamanya, alhamdulillah, sempajang witri, sempajang duha, soroni nangnge tama laleng, massempajang duha, idi benewe duanrakang, telo doangenni yolo lakkaita, telo doangeng toni aleta, insyaallah Anda akan rasakan berkah dalam hidup ini. Semakin banyak sujud Bapak Ibu, tabe, semakin banyak sujudta, semakin banyak syukurta kepada Allah. Semakin banyak sujud, semakin banyak syukur, semakin banyak syukur, semakin banyak nikmat Allah yang Allah berikan. Siapa yang bilang? "La in syakartum la azidannakum." Nigi-nigi sukkuruki pabbereku utambia pulani dalle'na. "Wala in kafartum," nike nigi-nigi massakkarengngi. Warengngi pakkita, de napake massempajang. Warengngi disinga, de napake massempajang. Warengngi aga senna dalle, de napake massempajang. Pada akhirnya nanti di akhirat, "Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Upasippulu ko matu dalam keadaan buta. Hati-hati. Yang tidak sholat itu, Bu, orang yang tidak laksanakan sholat itu dikumpulkan nanti di akhirat dalam keadaan buta. Masa di koto buta. Okko lagi lino, Bu, koto buta. Kokko lino ki buta, kamu sappesetta anureta appota wedding renreki, itu pu ko mabessa-bessaki ko paccecereng, diga renrekko. Poda memang ni. Ko sarimonri niga me renrekki degaga. Tika situlu-tulung sarimonri matu degaga. Ko to buta. Magi ni pabuta, we, po magi tapabuta ka na makkita ka biasa. Makkero pengaduan na Quran. Ya Allah, kenapa kok dibutakan? Dulu saya itu tidak buta. Dulu itu saya melihat. Maka jawaban Allah mengatakan, "Kau betul dulu melihat, tapi kau tak melihat nikmatku." Siaga dalle warekko de mitai. Warekko disinga dega mita, warekko dalle dega mita, warekko ada pangkat dega mita. Lebbi ko buta sisa ko pak de metto naga mita. Dibutakan oleh Allah. "Wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Nauzubillah. Iya nengka mita, Pak, ko to buta ko sarimunri matu. Iya, deka ita jembatan Siratal Mustaqim dene rita. Mella lagi matae ko alua siddi pui pitu ro jembatan Siratal Mustaqim. Jadi pasti. Ya. Ko engka dena mateppe, kafir iwenni. Ko engka maka degaga itu. Kemanessa. Kata itu makkoro, Pak. Iga mitai. Biasa. Pole ko ga naseng, pole ko ga. Napodang naseng pole ko ga, Ustaz. Ka magi naseng pole ko ga macca curita suruga. Ada ko aga pole baja, naseng Araba, ada ko pole ko ga Araba. Maka ada Araba baja. Nakkeda ko tanggala Senin, Selasa, Rabu. Ka engka tu kukurangi makkeda fi dunya wal akhirah. Engka lino, engka akhira. Kalau makkoro ka makkoro wisseng. Coba. Makanya, Pak sekalian, tidak sembarangan orang itu bisa mengimani apa yang mestinya diimani. Orang yang mengimani apa yang diperintahkan oleh Allah itu adalah orang pilihan, Pak. Sukkuruki tu ko engka makkeda, matasi tau tappengka sedding elo ta, kami tu melo maringkalinga. Narapi wettu sempajang, masaraki ko de to massempajang. Bahkan ko narapi wettu de nangaji masigi, masaraki maji de nangaji masigi. Taparake madeceng, teppe luar biasa itu, Pak. Iya. Motoki tengnga benni, tappa irita tu, tappa jangngi tirita. Astagfirullah, itu kaji alaba subuh wi. Wih, itu alhamdulillah. Tai? Tenang ini ke, wih, astagfirullah, itu karena pura ti bang, tappa iru di sesena passempajang pabbere jamaah. Ya poko pappasai, pasa tomi tu bang ningerra. Ini matinro kamu gaji lapangan di baja. Kami tu tu pasai batu nurusu. Jadi, massui mattarawe tauwe. Ramalangi, massu mattarawe to. Massui pattarawe. Malimanne ni riki pattarawe, imangnge mani massu jokka-jokka. Engka tau mattajeng oto. Siddi raki lambace. Makkeda Pak Imang, "Weh, itu." Nasaga ji naseng ambo'na, Pak, terlambat mutu, laban ji kapang utoni anu. Makkeda Pak Imang, "He, keme lao?" Itu mi jolo pasaba. "He, nape pura mattarawe tau?" Nui, de naseng wiwai laleng nyani dondo mak. De, aka makkutu ko, oh, lino, lino bawa. Demi terus sempajang, digajang ko bolana. Pura mattarawe ti nasi pura massempajang subuh. Nasella laba ni oto, laba ni nasi oto. Keni mattajeng oto, imang ero kasi langsung ceritanga besoknya. Coba mana kita taro, saba mana kan nasa. Keje millau tu nasa tumi jolo pasal pak laba ni kapang oto. Hei, nape pura ti mattarawe, dui mak de ni kasi. Jadi tabe, saya minta maaf dengan sangat. Alena almarhum iyewe tentunya ada anaknya, ya. Anaknya minta tolong, jangan ki lupa orang tua ta ini. Walaupun dia bapak ta, tersengeng makkeda jama-jamanna bapak ini memang tidak sama kerjanya bapak, tapi ibu dengan ibu, tapi luar biasa juga itu. Iya. Iya, ko iruntuk ko televisi, Pak, mamissa gawa. Massuruk karuba. Mattaneng ko galungnge, tiri pusat, itulah bapak. Luar biasa. Ko ambo'ku ya biasa, Pak. Ko nacurita ko engka sipole mabbangsa, we, tenapa tu na lempa si, siko nasangka na, we, tu mangissa, mangissa barang. Yakkau ja cuy. Subhanallah. Iya. Aja nabawa rejjinna indo tatita, tapi ingarang-ngarang te kasi rejjinna ambo. Intinya apa? Makanya dalam Al-Quran itu kedua orang tua. Jangan tinggalkan, jangan lupakan, doakan terus. Setiap selesai Anda sholat, ya, usahakan berdoa ki. Sebelum tidur, doakan dia. Yang kedua, sedekahkan. Saya di mana-mana tak, saya selalu sampaikan di akhir ini, sedekahkan orang tua ta. Kemanapun kita pergi, engka masigi tonrong leppang, usahakan bersedekah, niatkan 50% untuk orang tuata. Jadi, asal engka masigi tonrong leppang, umpamanya leppakki ko Berru, leppakki Getteme, leppakki massempajang, tomena madde, usahakan sedekah dulu baru tinggalkan masjid. Karena de'na risseng makkeda, leppangi mopa ga iye masigi bae sangadie na to mate. Tabbuluki leppang, tamaki sidekka. Selama nonrete masigi massempajang, selama itu pahalanya mengalir sama kita, selama itu juga mengalir ke orang tuata, nasaba taniakangi 50%. Lebih hebat lagi, siagi-siagi masigi tonroi massidekka, semua menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kesempatan. Makanya sidekkaki aja tamangungu massidekka masjid. Tania itu degaga to bangkerru gara-gara sidekka, degaga. Degaga. Insya Allah. Selalu ki yakin. Saya bukan mengatakan saya ahli sedekah, tapi insya Allah berusaha selalu siap memberi. Ko cedde-cedde tu na ya beri apa ipesangi mabbere, Bu, dena mega padalle na tau ya. Pulang. De na mega pa tu, pangka tu biasa pulang makkeda maje de mabbere-bere sai. To mesagene meti dalle na mabbere laku tania, to melo e. Mo mega ko cia. Mo cedde ko melo e, kan begitu. Makanya sedekah yang paling afdal, ya, adalah ketika sedekah itu kita butuh, lantas kita pun juga rela memberikan. Ini tu passidekka lebih hebat. Engka tingkatan-tingkatan tu passidekka. Ada orang nanti memberi ketika orang minta, kan begitu. Ada juga orang memberi tanpa minta, tapi dia peka. Itu, magi itu sappo. Kedena aja itu memang na depa je gaga. Kepekaannya itu, de tu nakkeda lainna. Tappa makkeda, "Ko, maliwerra, maliwerra. Ko ta dui tala." Depa nakkeda lainna. Nah, itu kepekaan kedua namanya. Tapi ada yang paling hebat, ketika orang ini umpamanya lolongengi werre to, lolongengi werre ko kantoro, tappa engka toi bali bola, "Ki itu pole sappo, ki itu pole ji male werre," kada, "Iya na ji kasidi, na lupeki paramenta je." Tapi ko yasa de, de gaga kasidi tawata. Wih, taroni sappo loni pole, atala bani sesa, bagi dua loni sappo. Wih, kanja apa ko makke, iya ne yaseng passidekka de gaga sesa. Kenapa? Dia pun butuh, tapi dia juga rela memberikan. Kenapa? Selalu yakin bahwa saya memberikan sekian, akan Allah ganti 10 kali lipat. Aja makkeda, "Lo tokko." Jadi jika tawate ke, niga suruko. Apa ini sianggotaki? La ilaha illallah. Yareggi nabawassi aga-aga, lessi napolang, keda engka mala werre apa mapeddi to sikola iya, ui, macai tau itu. Magi wisseng maneng ibu makkero laporan, tekko iya, jaji wisseng maneng tu curitanna. Ketu kasi lo boleh terri, di pada tawa boleh terri, ka maji terri. Biasana tu di macawa, maga-maga, itu yang dapat terri. Nasa tedding asakku di, kai, itu malai. Kai itu malai nasa. Diji nakko atu, makkeda kita tedding asakku. Pura ka lolonga werre di, magi nengka lennye asakku, ka, oh, makkuero. Jadi nasa, turung apa ko carana, aku lo papodangi matu Pak Lurah. Terus cucu di lurah ki podang. Lo pada Pak Lurah, makke Pak Lurah, makkutero aseng sas kuliah si de sakalai goreng. Jadi kan, lo kina sekolah Pak Camat, lo sika podangi Pak Camat. Makkeda Pak Camat, wah, dipetus tas ka magi nasa. Makkutero tu aseng pule. Ka jadi pekoni pale kasi bali bola ko janda. Makkeda podanni jandata ke sabbara-sabbara ko jolo. Senna lisu nangkani kasi do bole arraweng. Ko yaga na kareba dia aku sabbara pikir nasa Pak Camat. Makkeda mani aga sabbara ko digayanni. Engka maneng nasa tongka galunna lolongi. Nauzubillah min zalik. Saya minta maaf. Jaji maderri tu de nissa makkeda, iya garo biasa tu na degaga galunna nalolongeng. Nah, jadi metta melli werre tu nalolongeng mopi. Iya ko engka maka-maka idi nalolongki, paletteni lokkoro kasi to de namampu kali ko masa apa pangkamu kali ya, alhamdulillah. Betulan mereng kasaku, cocok ladda itu. Ditto terrini, tapoda to ini bicara kan, nggak suruhku. Mutambai lima sana tu, Pak. Jadi ini nggak tahu ada. Podasi bicara makaleleng, tidak boleh sama sekali. Ya, oleh karena itu, sini teman-teman lebih kaya. Jadi, Doakan, sedekahkan, bacakan Quran minimal untuk Suratul Fatihah, fa insya Allah kalau ada rezeki kau berangkat umrah, jangan tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Paling hebat lagi kalau ada yang sampai membadal hajikan, artinya menghajikan orang tuanya, ya, walaupun harus berangkat yang kedua kalinya, insya Allah. Demikian, saya minta maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Kadenre micawa-cawa, magi-magi cawa-cawa barakka. Intinya, sempajatta, Bu, Pak, lisuki parisi sempajatta di. Semakin banyak salat, saya yakinkan malam ini, semakin banyak salat, semakin banyak sujud, semakin banyak sujud, semakin banyak bersyukur, semakin banyak bersyukur, insya Allah dipastikan semakin banyak nikmat Allah. Demikian saya akhiri, mari kita berdoa. Mudah-mudahan Bapak almarhum Samsul diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kemudahan di alam barzah, keselamatan di alam barzah menuju ke alam selanjutnya, insya Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. إياك نعبد. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.